Pretty Paul Boulevard. Okay, we're going to Sandakan Boulevard. Yeah, wow. Very nice. Oh. Looks that cake. No, let's that cake. That was that. We are in Sandakan Boulevard. Yes. Morning driver, guys. Oh, diba? Gawin mo ng driver sa daddy. Pasahero, guys. Natin sa likod, oh. Four lang siya. Si Banban, wala makitaan. Murag na nagabol na. Ay, eksabo yun. Nay, nag-inom dali, oh. Nagkaon po. Nabog tubig. Nabulot na lang. May food na rin, may food. May manok lang, nabuhi. Balot-balot mo gano'n ni Dre. Ah, Murara po balot-balot. dyan po. Balot-balot. Sayo mo na bata. Kaya mga bata. Wow, big Christmas tree. Mga pa na ilang panlaban dari. Oh. Ang Christmas tree nila. Ako! Kayo! Katulgun. Pagitan natin dyan house eh. O, dagan ito sa Sandakan. Kapilit na kaisa. Nakapili na. No, one way. One way. Gusto ko, paglugar sila hangman ay. Gamay, kita mo ang yagi. Yung dalan. Chinese, oh. Pagka na lang. Traffic, guys. Chinese, oh. One way. Right. So, Sa yeah. main Chinese door na. Chinese man to me. Chinese to me. English na. Grabe mo, Tina. Yame! Why? We are going. We are Dito sa Spring Hayagan. going. Natin na Christmas. Na Christmas. We are going. We are going. Natin Christmas. Hala. May mo na siya. May mo na siya. Ayaw na siya makumpos ng kanta. Oh, kumpos mo na siya. Yes. Tako anyway. Magsinga ka na. Pa-picture, Dre. Oo. Siyempre. Mura. Awala. Wala, may kante. Oh. Picture ta. Kami lang. Kami Kami magawa sa amin, kaya mong gabot.